Я сонмен солгаптардан тағы жаңа шабуыл құрметті көрермендер енді. Мартон Эппель гол! Ойынның 69 минутта есеп 6-0. Мартон Эппель 16 гол соғып отыр. Бұл Мартонның биылғы маусымдағы құрметті көрермендер. 69 минутта Мартон Эппель дубль. Бұған дейін ол 60 минутта гол соққан еді. Да, еще замены. После гола у нас две замены. Не больше Косович, место.